Wel, bore da. Mae'n hyfryd cael bod efo'n gilydd unwaith eto, dydy bore yma. Croeso arbennig i chi. Os ydych chi ddim yma neithiwr, croeso i chi'r Cynhadledd. Yn enw i di Steffan, dwi yn gweithio i'r mudiad a mae'n hyfryd gweld gwynebau newydd yma ac croeso arbennig i chi. Hefyd unrhyw un sydd yn gwylio adre. Dwi'n mynd i just fynd trwy'r rhai cyddiadau cyn i ni gychwyn ar cyfarfod. Peth cyntaf, yn amlwg y ffurflen parcio. Wedyn, yr daflen cofrestru. Os chi'n cofio, mae'r daflen cofrestru i chi roi gwybod i ni bod chi yma, ac mwyn i ni fedru cadw mewn cysylltiad, ond hefyd i chi os ydych chi medru cyfrannu tuag at gostau y Cynhadledd. Does na ddim pris i ddod mewn, da ni eisiau'r Cynhadledd fod ar gael i bawb, ond plis os ydych chi yn medru cyfrannu, defnyddiwch y daflen yma, fedrwch chi ddilyn y QR code i wneud ar y we, neu fedrwch chi wneud yn y ddesg groesawu fanna efo alaw. Mae gen ni ddiwrnod llawn heddiw. Ni'n sôn neithiwr yn dod bod y trefn y Cynhadledd wedi newid chydig bach y flwyddyn yma. Ac heddiw, da ni'n gweld hynny, oedd o'n lyflu gweld gymaint yn yr brecwast gweddi bore yma. I'r rhai ohonoch chi, mae'n bobl wedi bod yn gofyn, beth sydd yn digwydd yn y brecwast gweddi? Rhai chi gael brecwast? Na, sy'n rhai chi gael brecwast. Da ni'n dod at yn gilydd, manau, baned a pastries ac yn y blaen. Ond beth yn digwydd bore yma, oedden ni'n clywed gan 3 person gwahanol a pwyntiau gweddi gan 3 person gwahanol ac wedyn yn gweddio mewn grwpiau bach ac oedd o'n braf gwneud hynny. Bore fory fyddwn ni yn edrych ar y byd ac fyddwn ni'n edrych ar byd y myfyrwyr ar draws Ewrop, fyddwn ni'n edrych ar India ac mi fyddwn ni yn edrych ar yr eglwys yn Affrica ac yn arbennig yr eglwys persecuted yn Gymraeg? Yr eglwys sydd yn cael ei erlyd yn Affrica. Felly dowch, mae'n grêt cael dod at yn gilydd i weddio a dysgu, a fori byddwn ni'n dysgu ni jyst am Gymru ond am yr eglwys ac am yr hyn mae Duw yn neud trwy'r byd i gyd sydd yn hyfryd. Mae gennym ni bore yma, mae Emyr yn mynd i fod yn pregethu, a na i sôn chydig bach mwy am hynny. Ond tynnu'ch sylw chi hefyd ar gyfer pnawma, lle mae gennym ni weithdai pnawma, rhyw fath o seminarau gweithdai. Mae o yn gyfle gwych, felly os ydych chi yn medru, plis dowch i'r gweithdai yma. Un o'r pethau sydd wir yn fendith ydy cael pobl eglwysu gwahanol. Da ni yn wynebu sefyllfaoedd chydig bach yn wahanol. Da ni'n gweld pethau chydig bach yn wahanol yn dydan. Da ni medru, da ni yn unedig ar yr Efengil yn sicr, ond mae nifer o bethau eraill, efallai da ni yn gweld y wahanol, ond mae'n dda i ni fod at yn gilydd a trafod a helpu'n gilydd wrth dyfu. Felly, cofiwch am y 3 gweithdy sydd yn digwydd pnawn yma. Y galon gynnes, magu perthynas agosach gyda Duw. So Ben a Sioned Nys. So mae hwnna yn edrych ar yn amser tawel os ydym ni'n magu yn perthynas gyda Duw. Y galon fregus, trystio Duw pan fydd hynny yn anodd. A mae Pari a Rhiain Davies yn mynd i fod yn arwain ar hynny. A wedyn y galon agored, sut mae eich gilydd i weithio allan yn ein bywyd. Mae'n gymaint yn y Beibl, yn llythyrau Paul yn does efo, da ni fod i ofalu am ein gilydd ac helpu ein gilydd ac ymdeithasu ac annog ein gilydd, felly edrych ar hynny. Felly plis, os ydych chi medru, dowch i hynny. Mae'n y waith plant ymlaen yr un pryd ac i'r ieuenctid fel oedd Bedwyr yn sôn am neithiwr mi fydd ne waith ieuenctid yr un pryd prynhawn yma. Felly rhywbeth i bob un ohono ni. Wedyn, mi fyddwn ni'n cwrdd yn ôl yn fama mae'n deud 4:30, ond plis, dwi'n gwybod
un o'r gwahaniaethau mawr rhwng wythnos diwetha ac wythnos yma ydy prydlondeb rhwng ni fel ie? Yn y ganadledd Saesneg, 20 munud cyn y cyfarfod cychwyn, mae'r neuadd fawr yn llawn. Ac efallai bod ni chdi bach yn fwy relaxed. Ond heno, da ni rili angen bod ar amser. So, rhwng 5 pan di 5 yma, da ni'n cael bwyd efo'n gilydd. So, please dowch y takeaways ac yn y blaen efo chi. I ni gael bwyd efo'n gilydd, cael cymdeithas. Ac wedyn am 7 o'r gloch, mi fyddwn ni, os dyw e'n mynd, mi fydd Mark Thomas yma yn pregethu i ni. Felly dyna sydd yn digwydd yn ystod y dydd, ac yn niweddio y bendith Duw arno fo. Gadewch i mi gychwyn yn cyfarfod trwy weddio. Arglwydd yw Dad, da ni'n diolch i ti rwan am gael bod gyda'n gilydd yma. Da ni'n diolch i ti am weld hen ffrindiau a ffrindiau newydd hefyd. A da ni'n diolch dy fod ti'n parhau weithio, dy fod ti'n parhau i alw pobl i ti dy hun yma yng Nghymru. Ac arglwydd yw Dad, da ni am daddoli di, da ni am dyfoli di, am dy gariad mawr. Arglwydd yw Dad, da ni'n plygu o dy flaen di, da ni'n cyffesu yn pechod o dy flaen di rwan. A da ni'n pwyso'n llwyr ar Iesu Grist. A da ni'n gweddio a byddi di'n helpu ni, arglwydd yw Dad, i addoli Iesu o'n calonau. Ac y bydd pob dim sydd yn digwydd yn yr ystafell yma, ac sydd yn digwydd efo'r plant, y bydd y cyfan yn dwy'n gogoniant i ti. O arglwydd, rhod y ysbryd i weithio ynddo ni. Da ni dy angen di. Amen. O gewch ni ganu, addoli Duw gyda'n gilydd trwy ganu bererin llesg llyddedig yng nghanol brwydrau sydd. Mae'r gelyn yn glwyfedig, rwyt bron a chario'r dydd. Dwi'n meddwl sut ydych chi'n teimlo bore yma? Os ydych chi'n teimlo yn ydy'n gorfforol, da ni'n medru teimlo'n llyddedig, ond yn ysbrydol hefyd ydyn, da ni weithio medru teimlo yn llyddedig. Ond mae'n gret cael dod at yn gilydd, cael annog yn gilydd, ond yn fwy na dim cael edrych ar Iesu Grist a cael yr hwb a'r anogaeth o hynny. Felly gewch chi godi i addoli Duw gyda'n gilydd.
Newch ni weddio. O, arglwyddiw da, diolch am y geiriau yna da ni wedi canu rwan. Diolch, arglwyddiw da. Dwi ti'n gofyn i ni dynnu'r goron oddi ar yn pennau ni, ac i blygu ti, ond da ni'n diolch fod yr un sydd yn gwisgo'r goron, yn eiriol trosto ni, hyd yn oed y bore yma. Reality hyn, fod yr arglwydd Iesu Grist yn y nefoedd, i fod o wedi codi, fod o wedi concro marwolaeth, a i fod o'n eiriol trosto ni. Diolch i ti. Amen. Mae Siwan yn mynd i ddod i fyny rwan i sôn chydig bach am yr stondin lyfrau ac i roed plug bach. Bore da. Gobeithio bod chi gyd yn iawn bore yma. Diolch chi gyd am fod yma. Os chi heb sylwi yn barod, mae yna stondin lyfrau efo ni. A mae yna nifer o lyfrau mas yna. Ond fi jyst mynd i sôn am un bore yma, ond o'n i'n meddwl bod e werth gadw bod i chi bod y stondin ar agor am rhyw awr cyn bob cyfarfod a rhyw awr ar ôl bob cyfarfod. So croeso mawr i chi edrych unrhyw adeg, ond dyna pryd byddwch chi medru talu am eich llyfr. So, bore yma, nathon ni edrych yn y cwrdd gweddi bore yma, bod gathon ni'n hasgoffa bod ni mewn brwydr ysbrydol. Ydy mae'r gŵr sy'n gwisgo'r goron yn eiriol ar ei rhan, ond mae'r brwydr ysbrydol yn rhywbeth real i ni bob dydd heddiw yn dydy. A tybed pa rannwch bywyd chi bore yma, ych chi'n teimlo fel bod hwnna'n reality eitha actif. Os chi'n gyfarwydd efo 10 of those, y cwmni llyfrau, mae'n siŵr bod chi wedi clywed Jonathan Carswell yn dweud, read this book and it might just change your life. A taswn ni'n gorfod dewis unrhyw llyfr o'r stondin yma, a un llyfr, hwn bysa fe i ddweud ystafediad yna amdano. Standing Firm gan Graham Beynon, mae'n lyfr newydd. Falle chi wedi clywed am Know Your Enemy gan Graham Beynon. Yr un llyfr yw wedi cael ei addasu a'i adnewyddu, so newydd yr allan blwyddyn yma. A mae'n atgoffa ni, a mae'n esbonio ni sut mae'r diafol yn gweithio. Os mae brwydr yw bywyd y Cristion, wedyn gallwn ni fod yn sicr bydd ymosodiadau yn dod yn gallwn ni. A mae'r llyfr yma'n helpu ni i ddeall sut mae Satan yn gweithio, deall gwendidau ein hunain, a esbonio a'n annog ni sefyll yn gadar yn erbyn y temptasiynau yna sy'n gwynebu ni o ddydd i ddydd. Un peth darodd fi am y llyfr yma yw bod e'n esbonio os nad ydyn ni fel Cristion yn ymwybodol bod ni mewn, neu'n gwybod bod ni mewn brwydr ysbrydol, wedyn mae hwnna'n lle mwy peryglus i fod na bod chi'n brwydro bob dydd a teimlo fel bod chi'n methu. Nathon ni ganu neithiwr yn do, ef am Dale yn dyn, a mae hwnna'n gysur anhygoel yn y brwydr. Ond mae'r llyfr yma'n edrych yn onest ar natur y brwydr ysbrydol, a'n arfogi ni i adnabod tactegau'r un drwg, a'n annog ni dal yn dyn wrth yr arglwydd. Mae ei fod yn 9 pint, ond o'n i'n neud e'n 5 pint wrth hyn. A ie, ni'n mynd i yn capel ni, fi'n byw yn Lloegr nawr, ond yn ein capel ni, dyn ni'n gobeithio mynd trwy'r llyfr yma mewn grwpiau bach. So, falle, pan chi'n edrych ar y llyfr wythnos yma, falle triwch meddwl yn ymarferol, be allwch chi fynd nôl efo chi a helpu eich eglwys chi, ble bynnag ydych chi. Nid maes chwarae yw'r bywyd Cristnogol yma, mae'n brwydr, maes brwydr yw e. So fi'n gobeithio bydd y llyfr yma'n helpu chi ac annog chi dal ymlaen a dal at yr arglwydd yn y brwydr ysbrydol. Diolch. Gwych, diolch yn fawr iawn. A diolch Siwan am ddod ar holl lyfrau yna. Mae'n lot o waith. Mae wedi bod wrthi'n paratoi ac yn meddwl. So, plis gnewch y gorau ohono fo, ac oedd y syniad na o fedru cyd darllen. Ella bod chi'n ffeindio llyfr a bod chi'n cael bendith a wedyn mynd o adre a cael eraill yn yr eglwys i ddarllen o efo chi. Dyna'r peth gret am y cwmni, 10 of those, ydy maen nhw yn gwneud, os da chi isio 10 llyfr, da chi'n cael deals arbennig efo nhw hefyd. A dwi'n siŵr fydde Siwan, allwch chi jyst ffonio hi fyny a wneith i cael deal hydnoed yn well. Rhoi discount code y gynhadledd i chi i ddefnyddio.
Yn gysylltiedig efo hynna, os ydych chi sylwi ar eich seti pan ddothoch chi mewn, oedd yna ddau adnodd gan y mudiad, a jyst tynnu'ch sylw chi at y rhain. Peth cyntaf di holi, asg, ag hwn ydy'r un blwyddyn diwethaf. Mae'r un flwyddyn nesaf, y dolyg yn mynd i fod yn barod erbyn mis Hydref. Felly fydd yna gopi digidol ar gael canol mis Medi, diwedd mis Medi i chi weld, a wedyn byddwch chi medru i'w cael nhw erbyn dechrau mis Tachwedd. Ac eich annog chi, y peth gret am hwn ydy fod o'n ddwyieithog. Mi'n droi o drosodd ola. So ydych chi yn medru mynd a'i roed o yn hyderus, ac mae yn y blwyddyn diwethaf, dwi'n meddwl, allan dros 20,000 ohonyn nhw allan, ac oedden ni'n clywed hanesion o pobl yn cymryd nhw, yn darllen. Dwi'n gwybod am o leia un person sydd wedi dod yn Gristion trwy ddarllen o. So please ystyriwch, ydy hwn yn rhywbeth fedrwch chi ddefnyddio. Dych chi medru rhoi, mae'n le i roi manylion eich eglwys chi yn efo hefyd. So mae o'n codi proffil eich eglwys chi yn eich ardal leol chi hefyd. Blwyddyn diwetha, oedden ni yn cynnig Beibl am ddim. A gafon ni trwy Gymru, gafon ni dros 100 o bobl yn gofyn i ni am Feiblau. A nathon ni yrru Beiblau i dros 100 o bobl. A i rhoi nhw mewn cyswllt efo eglwysi lleol. Felly, please ystyriwch ag meddwl ydych chi'n medru defnyddio hwnna yn eich eglwys chi. Peth arall ydy just llyfr sydd yng nghanol cael ei greu, really. So, da ni wedi creu rhyw fath o, welwch chi, just photocopy ydi o, di ond i styffylu at ei gilydd. Ond da ni yn ymwybodol, y dyddi yma, da ni'n clywed a da ni'n gweld fod pobl efo mwy a mwy o ddiddordeb yn y Beibl. Yn siopau llyfrau ni, mae gwerthiant Beiblau yn codi ym mhob un o'n siopau llyfrau ni. Rwan, yn Gymraeg, dyna ddim yn siŵr ydy'r un peth yn digwydd ac ydyn ni'n weld yn y byd di-Gymraeg. Ond yn sicr o'n i'n siarad efo Sian Wyn wythnos yn y Steddfod wythnos cyn diwetha, ac oedd hi weld yn dweud ydy, hyd yn oed yn y Cymru Cymraeg, mae diddordeb yn y Beibl yn cynyddu. Ond un peth da ni'n ffeindio ydy fod pobl yn stryglo, maen nhw'n cael ei Beibl, ac wedyn maen nhw'n meddwl, maen nhw'n cychwyn yn Genesis, achos dyna ydych chi fod i'n neud, di cychwyn yn ffrynt llyfr, ydych chi'n darllen ac yn sydyn ydych chi'n cyrraedd Exodus a Leviticus, a mae'n mynd yn anodd. So be da ni wedi trio wneud ydy cynhyrchu llyfryn bach sydd yn rhoi trosolwg o'r Beibl mewn 10 darlleniad. Mae'n rhoi trosolwg o'r Beibl o ran stori'r Beibl, mae'n rhoi trosolwg o'r Efengil, mae hefyd yn rhoi trosolwg o'r gwahanol rannau o'r Beibl. Fel bod o yn cyflwyno, enghraifft, mae yna salmau yn efo, mae yna efengylau yn efo, mae yna ddoethineb o ran y dirhebion yn efo, so mae gwahanol bethau, mae'n ei gwahanol bethau. Ac felly, be dyn ni eisiau ydy bod hwn o ddefnydd i chi. Da ni ddim di gyhoeddi fo eto, achos da ni eisiau i chi gymryd o, ddarllen o, a meddwl fedra i iwsio hwn. Ac os ydych chi'n meddwl, fedra i, ond os ni'n hoffi newid rhywbeth, neu mae gen i syniad gwell, please cysylltwch efo fi. Achos fedrwn ni newid, fedrwn ni addasu, os beth yn eisiau di bod o really o ddefnydd i chi. So os newch chi gymryd o, edrych trwyddo fo, os ydych chi'n meddwl bod o yn rybys, dydwch hynny, da ni ddim yma mwyn gwerthu just stwff i chi. Da ni eisiau bod o'n help i chi i estyn allan ac i ddarllen y Beibl efo pobl. Mae'n gyfnod anhygol dydy fod pobl eisiau darllen y Beibl. Ac felly mae rhaid i ni wneud y mwyaf o'r cyfle yna. So please newch chi gymryd o a newch chi rhoi adborth i ni ar hynny. Mae Amanda yn mynd i ddod ymlaen rwan i ddarllen i ni, ac wedyn mi fydd Dafydd yn gweddio. Nawr, darlleniad bore yma o ail Timotheus a'r ail benod gan dechrau yn yr adnod gyntaf. Felly, 2 Timotheus, penod 2,
ac adnod 1. Felly, ymertha di, fy mab, yn y gras sydd yn Nghrist Iesu. Cymer y geiriau y glywaist gennyf fi yng nghwmni testio lawer, a throsglwydda hwy i ofal pobl ffyddlon a fydd yn abl i hyfforddi eraill hefyd. Cymer dy gyfran o ddioddefaint fel milwr da i Grist Iesu. Nid yw milwr sydd ar ymgyrch yn ymdrapwerthu a gofalon bywyd bob dydd, gan fod ei holl fryd ar ennill cymeradwyaeth ei gyfridog. Ac os yw rhywun yn cystadlu mewn maddolgampau, ni all ennill y dorch heb gystadlu yn ôl y rheolau. Y ffermwr sy'n llyfurio sydd ar hawl gyntaf ar y cnwd. Ystyria beth yr wyf yn ei ddweud, oherwydd fe rydd yr arglwydd i ti ddealltwriaeth ym mhob peth. Gawn ni weddio. O ddiwyn tad, dyn ni'n ddiolchgar am bod yma y bore yma gyda'n gilydd. Dyn ni'n rhyfeddu bod ni'n gallu nawr siarad efo yr arglwyddi. Dyw yr holl byd. Dyw sydd wedi ein creu ni. A hynny ar ei lun a'i ddelwyr ei hunain. Dyn ni'n rhyfeddu o ddiwyn tad. Dy fod ti wedi siarad efo ni. Nid yn unig trwy dy air, ond trwy dy fab yr arglwydd Iesu Grist. A hynny o dan arweiniad a dylanwad dy ysbryd di. Dyn ni yma gyda'n gilydd, dy bobl di ydym ni, a dyn ni'n diolch o galon dy fod ti arglwydd yn bodoli a bod ti'n trigo bod ti yma yn ein plith ni. Diolch am ddiwrnod newydd. Diolch am brofi dy trigereddau di sydd yn newydd bob dydd. Dyn ni arglwydd yma yn gallu profi dy bresenoldeb di unwaith eto heddiw. Diwrnod i wneud hynny. Diwrnod i ryfeddu ar y greadigaeth. Diwrnod arall i brofi cwmni gyda'n gilydd fel dy bobl di. Diwrnod arall i allu hefyd sôn wrth eraill am yr arglwydd Iesu Grist. Mae heddiw yn ddydd o iechawdwriaeth. A dyn ni'n gweddio wrth i ni fod gyda'n gilydd, dy fod ti'n siarad efo ni ysgwelyd i fod yn dda, a bod ni'n arglwydd fel eithon ni cael atgoffa neithiwr a bore yma, bod ni dy bobl yn ymostwng ac yn cyffesu ac yn dymuno i fod yn dybycach i ti. Mae heddiw yn ddiwrnod i wneud hynny. Wyt ti wedi rhoi diwrnod arall i ni. O ddiwyn tad, dyn ni'n diolch i ti am y cyfle yma yr wythnos hon i nid yn unig cyfarfod yn gilydd, ond i ddod o dan dy air di. Ac yn diolch i ti am diwrnod unwaith eto i brofi dy ras tuag ato ni. Felly, dyn ni'n cyflwyno Emyr wrth fe'n harwain ni i wrando ac i glywed ac i cael ein dysgu am ddarluniau gwahanol o dy ras di yn ein bywydau ni. Felly, helpa ni arglwydd i nid yn unig i wrando, ond hefyd i ymostwng ac i weithio hyn allan yn ein bywydau ni. Diolch i ti arglwydd am yr cyfleon dyn ni'n clywed am i ddefnyddio llenyddiaeth gwahanol fel dyn ni wedi newid glywed amdano fo. Helpa ni arglwydd i gymryd hyn ymlaen wrth i ni mwynhau cwmni gyda'n gilydd, ond hefyd sylweddoli a byddwn ni ar ddiwedd wythnos yn mynd yn ôl i'n llefydd ein hunain. Bydd ysbryd glân gyda ni. Byddwn ni mewn cwmni gwahanol, ella.
ond byddwn ni arglwydd ar cyfle i ddod ac efengyl Iesu Grist i gliw pobl. A dyn ni'n gweddio arglwydd y gellid i ein defnyddio ni i wneud hynny os gwelid i fod yn dda. Dyn ni yma i dystiolaethu dros y ti, felly dyn ni'n gofyn am dy gymorth. Dyn ni'n cofio nawr am yr sesiwn gyda'r plant wrth iddyn nhw fod gyda'i gilydd. Diolch i ti am y rhai sydd yn arwain hynny, a bod y plant arglwydd dyn ni'n gweddio y daw plant i ddod i'r nabod i yn gynnar, yn ifanc, yn ei bywydau, i brofid yr Awst ti, a hynny arglwydd yn rhywbeth real yn ei bywydau nhw. Felly arglwydd erbyn awr ein diolch wrth i ni gyflwyn hynny i ti, gan ofyn peth mwyaf a gallwn ni ofyn, dy goniant i fod yn amlwg yn ein plith ni, a bod ni'n arglwydd yn brofiadol o hynny trwy ras. Gweddiwn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch. Diolch. Ar ôl i ni ganu, ar ôl ni addoli Duw, mi fydd Emyr yn dod ymlaen. Dyma'r pwynt lle dwi fod i gyflwyno siaradwr. Dwi'n gweld Emyr yn edrych yn really nervous, meddwl be dwi'n mynd i ddeud. Ond dwi'n ymwybodol, mae nifer ohonoch chi yn nabod Emyr. Ac am hwnni, be fyswn ni'n mynd i ddeud am Emyr ydy bod o'n brawf bod Duw yn ateb gweddi. Dwi'n gwybod bod nifer yn yr eglwys yng Nghaerdydd, o'i deulu fo, wedi bod yn gweddi amdano fo ers oedd o'n ifanc, a mae'n ffantastig gweld fod mae Duw wedi gweithio yn ei fywyd o. Dwi'n cofio o'n i yn y Cynhadledd flynyddoedd yn ôl, ac oedd yna lot o weddio a poeni ynglyn â, wel, lle oedd y gwiridogion nesaf yn dod o. A nathon ni weld Duw yn ateb gweddi do yn codi gwinidogion, a dyn ni mor ddiolchgar i Dduw am y rhoddion yma mae'n rhoid i ni. Nifer ohono ni mewn eglwysi lle mae gennym ni winidogion gweddol, ifanc, beth bynnag, ac felly mae'n hyfryd. A dyn ni'n gweddio bydd Duw yn parhau i godi dynion ag merched i weithio yn ei eglwys ond. Ond dyn ni'n arbennig o ddiolchgar i Dduw am Emyr, a dyn ni'n rili edrych ymlaen ac gwneud hynny yn ofalus, wrth gwrs, ond dyn ni'n edrych ymlaen i glywed beth sydd ganddo fo i ddweud, a Duw i'w ddweud trwyddo fo. Gadewch i ni, cyn iddo fo ddod, gadewch i ni ganu gyda yn gilydd. Mae'r ymdrech yn parhau, y mae'n obaith, bron llesgau, caled ydyw brwydro cyd ar ddrwg, galon ac ar byd. Dwi'n meddwl chi sylwi, mae yna thema wedi bod yn dod allan, neithiwr ag heddiw. A oedd o'n thrilling, actually, fi Emyr. Oedden ni'n di siarad o flaen llaw, ond siarad o gweld mae Duw, mae'r ysbryd wedi bod yn dweud yr union yr un peth. Mae'r thema yma bod ni angen gweithio, angen cario ymlaen, fod pethau yn medru bod yn anodd ar adegau. Felly, gyrwch ni ganu a cael yn atgoffa o ras Duw tuag ato ni.
Wel, mae'n rhaid i fi ddechrau fel hyn, ond nid geiriau gwag ydyn nhw, ond dweud bod e'n fraint i gael bod yma. Cael bod yma i gyd addoli, ond yn arbennig i gael agor y gair. A fi wedi trio peidio cymryd e'n rhy bersonol, bod fi wedi cael yng ngwahodd i ddod yma, ac yna bod y pwyllgor wedi penderfynu bod 4 pregaeth yn ormod, a bod eisiau lleihau y gynadledd a dim ond rhoi 3 sesiwn bore i fi. Peidiwch poeni, be fi wedi gwneud yw gwasgu 4 pregaeth mewn i 3, okay? So, falle bod ni wedi gorffen mewn pryd i gael cinio gan i'w... Na, fi ddim. Ond o ddifri, mae'n hyfryd i fod yma, ac gallai dweud, heblaw am yr eglwys gytre yng Nghaerdydd, does na nynlle gwell i gael pregethu na fan hyn. A'r tro diwetha ges i'n ngofyn i gymryd yr anerchiadau boreol, nath yr arglwydd roi ar ynghalon i cyfres o ddarluniau. Darluniau sydd yn portreadu'r eglwys, yn portreadu ni fel pobl Dduw gyda'n gilydd. Eleni, fi eisiau edrych ar cyfres o ddarluniau eto, ond y tro yma mae'r ffocws mynd i fod chydig bach yn wahanol, achos fydd y ffocws yn fwy ar y Cristion unigol, arno ni fel unigolion. A maen nhw i weld yn yr adran darllenon ni, a darllenodd Amanda ar ein rhannu ail Timotheus, pennod 2, dyma'r adran ni'n mynd i fod ynddo fe bob bore, lle ni'n dysgu fod y Cristion yn debyg i filwr, mae'r Cristion yn debyg i athletwr, a mae'r Cristion yn debyg i ffarmwr. Os i chi yn Gristion, mae'r peth yma fod yn wir amdano chi, fel unigolyn. Nawr wedi dweud hynny, mae'r darluniau hefyd yn cynnwys y syniad bod ni'n gwneud y peth yma gydag eraill. Mae milwr yn rhan o fyddin. Mae athletwyr yn cymryd rhan mewn mabolgampau gydag eraill, ac glywon ni bore yma bod bywyd ffarmwr yng Nghymru yn unig, yn y cyd-destun yma, yn y ganrif gyntaf, oedd ffermio'n rhywbeth oedd yn digwydd ar y cyd. Y teulu cyfan, yr pentre neu'r ardal cyfan yn dod gyda'i gilydd i weithio yn y cae. Nawr, wrth gwrs, nid dyma'r unig darluniau mae'r Beibl yn defnyddio i ddisgrifio'r Cristion. Mae llwythi ohonyn nhw. Mae'r Cristion fod yn halen ac yn oleuni. Mae'r Cristion fel dafad yn dilyn y bugail. Mae'r Cristion fel cangen wedi i gysylltu gyda'r wynwyddau ac yn y blaen. Ond os ych chi yma'r bore yma a chi'n holi eich hunan, wel, tybed sut beth yw hi i fod yn Gristion. Right? Falle bod yna rhywun yma chi ddim yn credu eto. A chi'n wyndran eich hunan, wel, be mae e fel? Sut mae fod i edrych? Beth gallai ddisgwyl os ydw i yn dod yn Gristion? Wel, mae'r darluniau yma gobeithio mynd i fod yn help. Ac i ni sydd yn credu, a rai ohoni wedi bod yn dilyn yr arglwydd ers amser hir iawn, mae'r darluniau yma yn bethau gallwn ni droi atyn nhw, dros y trydiau nesaf yma, a holi'n hunan, wel, ydy hyn yn wir amdano fi? I ba raddau mae'r pethau hyn yn wir amdano fi? Mae'n bywydau ni fod yn debyg mewn rhyw ffordd i filwyr, athletwyr a ffermwyr. Nawr, cwpl mwy o disclaimers cyn bod ni'n dechrau o ddifri. Fi'n gofio cydnabod fod y geiriau yma wedi ei hysgrifennu, gobeithio wnaethoch chi sylwi, gan yr apostol Paul at Timotheus yn y lle cyntaf. A felly bydd y rai pobl falle'n dadlau, wel, nagyfe geiriau yw'r rhain, neu darluniau yw'r rhain ar gyfer gweinidogion. Nag yw'r rhain just ar gyfer gweithwyr Cristnogol sydd wedi ei neilltuo ar gyfer y gwaith yn llawn amser. Mae'n y wirionedd i hynny.
Byddwn ni wedi gallu mynd â'r darluniau yma i gynadledd gweinidogion a'i pregethu nhw fyna yr un mor rwydd. Ond mi'n credu bod yna berygl i feddwl yn y ffordd yna. Un o'r problemau mawr fi'n credu ni wedi gwynebu yma yng Nghymru dros y blynyddoedd yw fod eglwysu wedi troi mewn i one-man band. Yr union meddylfryd yna, mae'r gweinidog yn gwneud y gwaith, neu mae'r arweinydd yn gwneud y gwaith, a mae pawb arall jyst yna i eistedd, i wrando, i gael ei diddanu a mwynhau ac yna mynd adre. Mae'n beryglus. Mae'n beryglus. I feddwl, sdim angen i fi gymhwyso hwn i fi, mae jyst ar gyfer yr elit. Just Cristnogion o ddifri. Neu, fi'n casau'r ymadrodd yma, Cristnogion o argyhoeddiad. Chi'n clywed pobl yn dweud ni? Mae'n Gristion o argyhoeddiad. Na. Mae yna alwad a doniau penodol gan rai pobl i fod yn weinidogion, yn efengylwyr, yn genhadon ac yn weithwyr eraill dros eglwys Crist. Ond mae gen i ni gyd rhan yn y gwaith yma. Oes, mae yna ddisgwyliadau uwch, gallwn ni ddweud, ar gyfer henuried ac arweinwyr ac athrawon. Ond dyn nhw ddim yn special. Yr un nodweddion sylfaenol sydd yn ddisgwyliedig gan bob un Cristion. Pob un o bobl yr arglwydd. A gai ddweud hyn, fe ddylse llawer mwy o waith ein eglwysu ni fod yn cymryd lle yn ystod yr wythnos a nid dim ond ar y Sul. Ni ddim i gyd yn cael ein galw i fynd, i bregethu, neu gwneud gwaith llawn amser, ond ni gyd yn rhan o'r gwaith. Y gwaith yma o drosglwydd o'r efengyl. O basio'r newyddion da ymlaen i eraill. Ar lafar, mewn sgwrs, dros one-to-one gyda paned mewn caffi neu lle bynnag mae hi. Mae'r hyn sy'n cael ei ddweud yma'n ail Timotheus yn berthnasol i bob un ohono ni'r bore yma. Fi'n gwybod hynny, allai weid hynny yn sicr, oherwydd mae'r 3 darlun yma, yr un 3 darlun, yn ymddangos mewn rannau eraill o'r Beibl, ac yn y cyd-destynau hynny maen nhw ar gyfer yr eglwys. Yr eglwys i gyd. A mae angen i fi gydnabod hefyd, cyn mynd ymhellach, fod y geiriau i ni'n mynd i fod yn ystyried dros y dyddiau nesaf yma yn rai heriol. Galwad sydd yn ni fan hyn i ddeffro, i sobri, i ddifrifoli, i gymryd ein galwad a'n Cristnogaeth ni o ddifri. A fi'n sefyll yma bore yma yn teimlo fel ragrithiwr llwyr. A byddai'n teimlo'r un peth fori. Ac os dyw i'n mynd yr un peth, di Gwener, imposter llwyr sydd o'ch blaenau chi. Achos dyw'r pethau i fi'n mynd i fod yn siarad amdano nhw, y pethau fi'n mynd i'n annog ni ynddyn nhw, dyn nhw ddim yn wir amdano i fel y dylsyn nhw fod. Ond fi eisiau iddyn nhw fod. Maen nhw bethau sy'n gallu bod yn wir amdano ni. A felly, na i weid hyn, a byddai'n gweud eto, fi'n pregethu cymaint i fi fy hun ac i unrhyw un arall yn y stafell yma. Okay? Please, peidiwch meddwl bod fi yma, oedd yna rhyw lun yn dod eithaf, wagio bus, pwyntio bus o chi. Na, ni. Mae Paul yn rhoi'r darluniau yma i ni un ar ôl y llall. A falle nath eich taro chi, mae'r darluniau yma, maen nhw yn debyg mewn rai ffyrdd. Mae yna orgyffwrdd, mae yna overlap rhyngddyn nhw. Taswn ni'n gofyn i chi jyst yn gyflym i feddwl, meddwl am milwr, meddwl am athletwr, meddwl am ffermwr. Yn syth, mae yna bethau tebyg yn does. Maen nhw'n
maen nhw'n golygu ymdrech, gwaith caled. Maen nhw yn bethau diflino, sdim gwyliau, sdim gorffwys, sdim brec iddyn nhw. Maen nhw bethau ymarferol, iawn, mewn llawer o ffyrdd, yr gwaith caled yma mynd ymlaen yn y byd, a maen nhw gyd gyda gwobr ynghlwm ynddyn nhw. A dyna pam nes I ddewis y teitl yma ar gyfer yr anerchiadau, Gwaith Gras. Gwaith Gras. Achos chi'n gweld, mae'r Cristion yn berson sydd wedi profi gras ar waith yn ei fywyd. Mae Duw wedi bod mor dda wrthon ni, mor garedig. Mae wedi'n caru ni, mae wedi'n dewis ni, mae wedi trefnu ffordd i'n hachub ni, mae wedi cyflawni ffordd i'n hachub ni trwy farwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist, a mae wedi'n galw ni nawr i fewn i berthynas gyda fe, mae wedi maddau ein pechod ni, mae wedi rhoi bywyd tragwyddol I ni. A mae'r cwbl yn dod trwy ras, trwy ffydd. Ond nawr mae'r un gras yna yn arwain ni I weithio. Gwaith gras mae'r Cristion yn ei gyflawni. Ni'n cael ein galw I roi ein bywydau mewn gwasanaeth. A mae hynny'n mynd I olygu dioddau. Mae angen I ni ddisgwyl a fod yn barod I ddioddau. Ond mae'r dioddefaint yna yn arwain yn y pen draw at lawenydd, at wobr. Ni'n gweld hyn, tasach chi wedi darllen trwy llythyr yma at Timotheus, mae Paul yn dweud y pennod 1 adnod 8. Felly na fod cywilydd arnat roi tystiolaeth am ein harglwydd, na chywilydd ohono fi ei garcharo'r ef, ond cymer dy gyfran o ddioddefaint dros yr Efengil, trwy'r nerth yr ydym yn ei gael gan Dduw. Ac yna nes ymlaen, pennod 3, adnod 12, yn wir ei herlyd a gaeth pawb sydd yn ceisio byw bywyd duwiol yng Nghrist Iesu. Dyw hyn ddim yn rhywbeth ni'n siarad am ryw lawer ydy e. Os ni'n onest, a fi'n trial gweud hyn mewn cariad, ni di mynd yn hynod o soft. Yn hynod o gyfforddus fel Cristnogion. Ni'n disgwyl bywyd tawel, ni'n disgwyl bywyd cyfforddus, ni'n disgwyl hapusrwydd. Dyw'r arglwydd ddim di addo'r pethau hynny. Na, mewn ffordd, be mae di addo neu di rybuddio yw yn y byd fe gewch o'r thrynder. Mae'r arglwydd Iesu yn dweud os oes neb yn dymuno dod ar fy ôl I, rhaid iddo ymwadu ei hun a codi ei groes am canlyn I. Ond ydyn ni'n agored I hynny? Ydyn ni'n barod I hynny? Ydyn ni'n disgwyl hynny mewn gwirionedd? Gwrandewch ar hyn, falle bod rai o chi wedi gweld hyn, nes I weld ar Facebook. Rwy'n di rannu holiadur bedydd o ryw wlad yn Nwyrain Asiaf. Oedd ddim yn gweud lle yn union. Okay? Dyma'r holiadur. Os chi eisiau cael eich bydyddio, os chi eisiau dod yn gyhoeddus, yn ddisgybl i'r arglwydd Iesu, dyma oedd yn cael ei ofyn gennych chi. Wyt ti'n fodlon gadael dy gartre a cholli bendith dy dad a theulu? Wyt ti'n barod I golli dy swydd? Wyt ti'n fodlon mynd I bentref y rai sy'n dy erlyd di, maddau iddynt, a rhannu cariad Crist gyda nhw? Wyt ti'n barod I wynebu cael dy giro yn hytrach na gwadu'r ffydd? Wyt ti'n barod I fynd i'r carchar? Wyt ti'n barod I farw dros Iesu? Fi wedi cymryd sawl oedfa bedydd a paratoi sawl un I fedydd. Nes I ddim gofyn y gwestiwn yma.
Ond sut ni'n mynd i wneud e? Sut ni'n mynd i wynebu'r dioddefaint yma? Sut ni'n mynd i wneud y gwaith, y milwr, yr athletwr a'r ffermwr, y gwaith caled yma o'n blaenau ni, efo gymaint o ddioddef ynghlwm â fe? Wel, dim ond trwy ras. Pennod 2, adnod 1. Ymnertha di, fy mab, yn y gras sydd yng Nghrist Iesu. Ydyn ni angen gweithio, ni wedi cael ein annog yn barod yn y gynhadledd yma i ymroi, i weithio ac i ymdrechu, ond ni'n gwneud hynny yn y gras sydd i'w gael yn Iesu Grist. Os ni'n ffyddlon iddo fe, ni yn siŵr o ddioddau mewn rhyw ffordd neu'n gilydd, ond bydd yn ein nerthu ni. Felly dyna ni'n mynd i fod yn wneud dros yr boreau nesaf. Ystyried, ni wedi clywed chydig am y tebygrwydd, rai o'r pethau sy'n clymu y darluniau at ei gilydd, ond dros y boreau nesaf nawr, mynd i fynd yn ddyfnach, yn meddwl amdanyn nhw, un ar y tro a'r gwahaniaethau rhyngddyn nhw. Okay? So, os chi eisiau darlun i'ch helpu chi, y darlun oedd yn dod i'n meddwl, chi wedi bod yn bryd o fwyd posh, ac weithiau mewn bwyty posh ar y fwydlen, chi'n gweld rhywbeth fel hyn, lamb 3 ways. Chi'n gweld yna? Neu chicken neu beth bynnag. Os chi'n really lwcus, lamb 3 ways. A'r syniad wrth gwrs yw mae yr un cynhwysyn, tair gwaith, yn cael ei paratoi mewn ffyrdd ychydig bach yn wahanol. Dyna sydd gyda ni dros y boreau yma. Yr un syniad canolog sydd. Ac eto, mae yna bethau gallwn ni tynnu allan o bob un. A ni angen help yn dyn ni wneud hyn. Drwchwch eto ar adnod 7, mae Paul yn cydnabod i Timotheus, ystyria beth rwyf yn ei ddweud, oherwydd fe rydd yr arglwydd i ti ddealltwriaeth ym mhob peth. Ni angen help. Felly, cyn bod ni'n mynd ymhellach, wnawn ni gael gair bach arall o weddi. Arglwydd i ni yma, am ein bod ni eisiau ystyried yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni. A wneud i roi dealltwriaeth i ni ym mhob peth. Arglwydd os oes yna rhywun yma sydd ddim eto wedi credu, arglwydd dangos iddyn nhw. Yr hyn sydd i'w ddisgwyl, a'r hyn sydd yn cael ei gynnig yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni sydd yn dweud ein bod ni yn ddisgyblion i Iesu, dangos i ni y math o bobl rwy ti am i ni fod. Am bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Felly'n darlun cyntaf ni te, y milwr. Y milwr. Mae bywyd y Cristion fod i adlewyrchu rhywbeth o fywyd milwr. Okay? Nawr mae'r darlun yma'n ymddangos mewn sawl man, os chi eisiau rhywbeth i wneud, prynhawn ma neu heno, gallwch chi droi at Effesied pennod 6. A mae Paul fyna yn ymhelaethu ar y darlun yn Effesied pennod 6. Ni'n mynd i lynu wrth ail Timotheus. A be fi eisiau chi wneud, just am eiliad bach, okay, ceiwch eich llyged chi, a fi just eisiau chi ddynyddiwch dychymyg ychydig. Falle bod yn anodd, mae'n anodd i ddychmygu i lawer ohono ni, ond fi eisiau chi drio o leia ddychmygu beth fydde hi fel i fod yn filwr. I wisgo arfogaeth amdano chi, roi eich helmet chi ymlaen, i godi eich cleddyf a'ch tarian chi a mynd allan i wynebu'r gelyn. A dilyn eich capten chi i'r frwydr. Nawr, mae yna lot o agweddau i'r darlun yma. Ond ein ffocws ni mewn gair y bore yma yw hyn, diwydrwydd. Okay? Yn Saesneg, diligence. Diwydrwydd. Mae'r milwr go iawn. Y milwr da. Y milwr gwerth ei halen. Mae yn ddiwyd. Mae ei feddwl ar un peth yn unig. A fel yna i ni fod, fel Cristnogion,
Does dim byd arall i gymryd blaenoriaeth na i dynnu ein sylw ni oddi wrth dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Peth cyntaf eisiau ni nodi o'r darlun yma yw hyn. Ymrestru gyda Iesu. Ymrestru yw enlisting. Hynny yw, arwyddo i fyny mewn byddin. Chi'n gweld, mae yna frwydr yn mynd ymlaen. Ie, ni wedi cael ein atgoffa o hynny yn gynharach yn yr oedfa yn do gan Siwan. A ni'n gallu anghofio'r peth. Ni'n clywed gymaint am ryfeloedd y byd hwn, am ryfel yn Ukraine, a ryfel yn Gaza, a mewn mannau eraill, ac eto ni'n gallu colli golwg ar hyn fod na frwydr ysbrydol. Brwydr sydd wedi bod yn mynd mlaen llawer hirach nag unrhyw frwydr daearol. Y frwydr ysbrydol yma sydd yn amlygu ei hun yn y byd o'n cwmpas ni a sydd mewn llawer o ffyrdd yn esbonio pam fod ein byd ni fel y mae hi. Ac yn y frwydr yma, ar un ochr mae gennych chi yr arglwydd Dduw, a rai sydd yn ei ddilyn e, ac yn ar ochr arall mae gennych chi y diafol, y gelyn pennaf, a rai sydd yn ei ddilyn e. A dyma yw'r frwydr mawr, yn dyfer y gwir yn erbyn y gau, y da yn erbyn y drwg, y goleuni yn erbyn y tywyllwch. A diolch beth, mae'r frwydr yma yn un ochrog. Okay? Dwi ddim yn hafal. Does dim cwestiwn am pwy sy'n gryfa yn y frwydr yma, achos ar un ochr mae gennych chi Dduw holl alluog. Does na neb yn cymharu gyda fe. Dydy'r diafol ddim ar yr un lefel â Duw. Mae'n mismatch llwyr mewn gwirionedd. Nawr, ni ddim yn gwybod y manylion i gyd, ond o be ni'n gallu deall o'r ysgrythyr ar ryw bwynt, rhwng Genesis 1, pan mae Duw yn creu'r byd a mae'r byd yn dda iawn, ac yna Genesis 3, pan mae Addag Efa yn syrthio i bechod, a mae pechod a marwolaeth yn dod i fewn i'r byd, a ryw bwynt yn y cyfnod yna, mae yna wrthryfel wedi cymryd lle. Rebellion. Mae'r diafol wedi gwrthryfela yn erbyn Duw a wedi arwain rai o leia o'r angylion yna i godi dorn yn erbyn yr arglwydd. A ni ddim yn gwybod pam, ni ddim yn gwybod, mae lot o'n ddirgelwch i ni, ond ni'n cael y syniad mae balchder y diafol, falle hyd yn oed cenfigen at y ddynoliaeth. Bod nhw'n cael eu creu ar lun a delw Duw a bod hwnna rhywsut yn tynnu ffwrdd oddi wrtho fe. Ni ddim yn gwybod, ond mae'r diafol yn gwrthryfela yn erbyn Duw. Ac yna be mae'r diafol yn gwneud? Wel, ni'n darllen amdano fe'n mynd i recrwtio. Mae eisiau dilynwyr. Mae eisiau ychwanegu at ei fyddin e a ychwanegu at y gwrthryfel. A dyna ni'n clywed amdano fe'n Genesis 3. Y diafol yn dod ar ffurf sarf a mae'n temtio Addag Efa. Yn temtio nhw i amau Duw. Yn temtio nhw i gwestiynu beth oedd Duw wedi ddweud a'i gynllun a'i gariad tuag ato nhw. Yn tynnu nhw i ffwrdd oddi wrth berthynas gyda'r Duw byw i fod yn elynion tragwyddol iddo fe. Dyna sy'n digwydd yn Genesis 3. Mae rai sydd wedi cael eu creu ar lun a delw Duw i fod yn bobl arbennig iddo fe yn ymuno yn y gwrthryfel. Ac wrth i addas syrthio, fe wnaethon ni syrthio hefyd. Fe oedd ein cynrychiolydd ni, fe oedd ein pen ni, ac wrth iddo fe syrthio i ni, di cael ein tynnu fewn i'r gwrthryfel yna hefyd. A felly'r reality difrifol mae'r Beibl yn rhoi ni yw hyn, fod pob un ohono ni, ers ein cenhedlu ni, ers bod ni wedi bod, i ni'n rhan o'r gwrthryfel.
Ni'n brwydro, a ni'n rhan o'r frwydr ysbrydol, ond di ni ddim ar yr ochr iawn. Ni ar yr ochr sy'n colli. Yr ochr sydd wastad yn mynd i golli. Ni ar ochr y tywyllwch. I ni'n elynion ni Dduw, ni'n farw yn ein camweddau a'n pechodau, a ni dan grym Satan. A falle bod clywed hynny yn neu chi deimlo'n anghyfforddus, dwi ddim yn beth rwydd i glywed. Falle bod yna rai pobl yma heddi neu'n gwylio ar y we a chi'n meddwl, wel, ond hwnna ddim yn deg rwysyd. Ddim fel na fi'n teimlo'n eitha niwtral am Gristnogaeth ac am Dduw. Fi ddim yn Gristion, ond fi ddim yn ei erbyn e fel na, sa'n teimlo'n gryf am y peth. Na. Os ych chi ddim wedi caru'r arglwydd a'ch holl galon, eich holl meddwl, eich holl enaid, eich holl nerth chi. Os nag ych chi wedi bod yn gwbl ifydd iddo fi ym mhob ffordd, chi'n ei gysau e. Chi'n caru pethau eraill, chi'n caru chi'n. Chi'n caru pethau'r byd yma, chi ddim wedi garu fe. A felly chi'n gwynebu canlyniadau hynny. Canlyniad gwrthryfel. A'r unig canlyniad cyfiawn i wrthryfel yn erbyn Duw. Duw holl a lluog. Duw creawd o'r nefoedd a dear, y Duw byw. Yr unig canlyniad cyfiawn yw marwolaeth a barn a melltith tragwyddol. Dyna ni'n heiddi. Felly beth sydd wedi newid? Wrth gwrs, os ych chi'n darllen trwy y Beibl, a stori fawr y Beibl yw hyn, fod na un wedi dod, ein cadfridog ni, ein capten ni, arweinydd byddinoedd yr arglwydd. Ie, yr arglwydd ei hun. Ac mae e wedi dod i'r byd, nid yn unig mwyn ein hachub ni, ond mwyn ein ymrestru ni, yw fyddin e. Mae'r gair yna yn adnod 4, cadfridog. Gallwch chi gyfieithu yn wahanol, yn wir yn Beibl William Morgan, mae wedi cyfieithu fel hyn, yr hwn a'i dewisodd yn filwr. Hynny yw, the one who enlisted him. Fe ddath yr arglwydd Iesu Grist i'n byd ni. Nath Duw ei hun cymryd cnawd a dod i ganol byd gwrthryfelgar. Ac bod ni wedi ei gysau, bod ni wedi ei wrthod, bod ni wedi bod yn byw ein bywydau ni gyda dorn lan yn ei erbyn y reswm dath yr arglwydd Iesu Grist i'r byd oedd mwyn ein hachub ni. Mwyn ein galw ni ato fe. I'n gosod ni'n rydd o ddylanwad Satan, i faddau ni ein pechodau, i ddelio gyda ein cywilydd, i'n gwneud ni'n cyflawn a'n cymodi ni gyda Duw. Wrth gwrs, y ffordd nath hynny oedd trwy roi ei fywyd ei hun yn ein lle ni. Cymryd y gosb yn ein lle ni. Cymryd y melltith yna rydyn ni yn ei heiddi. Pan nath Iesu farw ar groes, dyna oedd marwolaeth y bradwr. Dyna oedd marwolaeth y terfysgwr, y gwrthryfelwr. Ie, gwrthryfela yn erbyn Cesar a Rhufain. Ond wrth i Iesu farw, be mae'n neud? Mae'n dioddau'n marwolaeth ni. Yn marw yn ein lle ni, fel bod ni nawr, trwy ffydd, yn gallu newid ochr. Chi wedi bod ar, mae yna rhyw gystadleuaeth, 2 dîm, a mae un yn hamro'r llall. Chymod, a chi ar y tîm sy'n colli. Nag chi eisiau swapo? Wrth gwrs bod chi. Wrth gwrs bod chi. A dyna sy'n cael ei gynnig i ni fan hyn, i gallu ymrestru gyda fe.
Gai ofyn i chi, tysach chi yn filwr? Mewn rhyfel, pa fath o gapten byddwch chi moyn? Mae sawl peth gallwn ni nodi wrth gwrs, ond byddwch chi eisiau rhywun sy'n gallu sicrhau'r fuddugoliaeth? Wrth gwrs, ni eisiau rhywun cryf. Ond byddwch chi hefyd eisiau rhywun sydd efo concern a gofal dros ei filwyr. Un sydd ddim jyst yn anfon y milwyr eraill ymlaen i berygl, ond sydd yn mynd ar y blaen, yn gwynebu'r perygl yna ar y front line drostyn nhw. Dyna sydd gyda ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyma yw ein cadfridog ni. Yr un sydd wedi ennill y fuddugoliaeth, a mae wedi gwneud hynny trwy uniaethu ei hun yn llwyr gyda ni, yn ein gwendid, a wedi mynd ar y blaen, ar ein rhan ni. Dyma un werth ei ddilyn. Oedd Steff ti roi rai lluniau yn dod lan neithwr o gofyn, pwy byddwch chi'n trystio, pwy byddwch chi'n dilyn o rhain? Dyma un. Dyma un sy'n heiddi ei ddilyn. Mae werth ei ddilyn. Yn Datguddiad 19, mae dyna'r disgrifiad rhyfeddol yma o'n cadfridog ni. Yn y dydd ola, Datguddiad 19, adnod 11, gwelais y nef wedi ei hagor, ac welai geffyl gwyn. Enw ei farchog oedd ffyddlon a gwir, oherwydd mewn cyfiawnder mae ef yn barni ac yn rhyfela. Yr oedd ei lygaid fel fflam dan ac ar ei ben roedd diademau lawer. Yn ysgrifenedig arno roedd enw na wyddai neb ond ef ei hun. Roedd y fantell amdano wedi ei throchi mewn gwaed, ac fe'i galwyd wrth yr enw Gair Duw. Yn ei ganlyn a'r geffylau gwynion roedd byddinoedd y nef wedi ei gwisgo a lluain maen disgleirwyn. O'i enau roedd cleddyf llym yn dod allan iddo daro'r cenhedloedd ag ef. A bydd ef yn ei llywodraethu a gwialen haearn ac yn sathru gwynrif llyd digofaint Duw yr holl alluog. Yn ysgrifenedig ar ei fantell ac ar ei glin mae enw brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi. Dyma'r un sy'n galw ni ato fe. Mae yna boster yn does, poster enwog o y ryfel catre yn America. Uncle Sam yn pwyntio, I want you. I want you. Yr un yma. Yr un yma. Yn dweud amdano chi a fi. Fi eisiau ti. Fi eisiau ti. Gad dy hen ffordd. Y ffordd yna sy'n arwain at ddinistr. Gad y tywyllwch. Gad y drygioni. Der ei ymrestru gyda fi. Mae yna le i ti gyda fi. Falle bod yr arglwydd yn galw chi nawr, bore yma. Falle bod e'n galw chi'r wythnos hon. Mae eisiau ni ymateb i y galwad hwnnw. Felly, na'r peth cyntaf, ymrestru gyda Iesu. Mae ni'n dod â ni at yr ail bwynt. Ymgyrchu dros Iesu. Nawr mae'r fuddugoliaeth wedi ei hennill. Mae'r arglwydd Iesu wedi trechu'r un drwg, mae wedi trechu marwolaeth a'r bedd a thechod. Mae pob gelyn wedi ei curo, ond tan y dydd olaf yna, wnaethon ni ddarllen amdano fe'n Datguddiad 19, tan y diwrnod yna, mae yna frwydro sydd yn parhau. A gan bod ein capten ni yn un werth ei ddilyn, mae'r brwydr yma werth ei hymladd. Ac wrth gwrs, please peidiwch cam ddeall, bod ni'n cael ein galw i frwydro, ni'n brwydro yn ein nerth e. Ni wedi bod yn trio meddwl am ddarlun o hyn, ond mae'n gysyniad anodd, a felly yr un gorau dath i'r meddwl, dyw e ddim yn berffaith, mae ddeiwch i fi, ond jyst i checio bod y bobl ifanc ar ddi hun. Yn y ffilms Marvel, Iron Man. Mae ydych chi y superhero yma, Iron Man. Okay?
Ac enw go iawn o'i yma nhw Tony Stark. Mae Tony Stark, mae'n ddyn clyfar iawn. Mae ganddo fe lot o arian, mewn ffordd di derbyn y pethau yna, mae ta beth yn dyfa, yw jyst i cael ei eni efo brains ac etifeddu'r ffortiwn teuluol. Ond mae'n rhywbeth special am Tony Stark. Mae ganddo fe'r wisg yma. Iron Man. Heb hwnna, mae'n wan. Heb hwnna, mae'n ddiymadferth. Heb hwnna bydda unrhyw un o'r gelynion gallu i gyr o fe. Ond pan mae'n gwisgo hynny, pan mae'n gwisgo nerth y siwt amdano fe, mae'n gryf. Ni'n cael ein galw i'r ymgyrch, i'r frwydr. A ni'n brwydro yn y nerth mae Crist ei hun yn ei roi i ni. Nawr te, beth yw'r frwydr yma te? Os dim amser dyn ni edrych yn fanwl arni, ond os chi'n Gristion, mae gennych chi elynion. A fel arfer, ni'n meddwl am y gelynion yma neu dan 3 phennawd, y diafol, y cnawd a'r byd. Gyntaf gyn, mae dyn ni'r diafol, a'i ddilynwyr e'r pwerau ysbrydol, drygionus. Chi'n gweld roedd ni ar yr un ochr â nhw. A nawr ni wedi cael ein recrwtio i fyddin yr arglwydd Iesu Grist, a mae'r diafol yn cysau hynny. Mae'n cysau fod pobl yn cael eu cipio allan o'i law o'i deyrnas o'i awdurdod A felly mae'r diafol eisiau gwneud popeth galle i'n baglu ni fel Cristnogion, i'n rhwystro ni fel Cristnogion, mae'n mynd i'n temtio ni. Dwi ddim yn eich gadael fynd ohonoch chi'n rwydd. Peidiwch meddwl, reit, fi'n Gristion nawr, a bydd dilyn yr arglwydd Iesu wastad yn dod yn rwydd. Na, bydd e ddim. A nawn ni glywed mwy am hynny dros y dyddiau nesaf hefyd. Ond fan hyn, mae dyn ni wrthwynebion, mae dyn ni elyn cryf. Y diafol sydd yn ein temtio ni ac yn plannu celwyddau ni'n meddwl ni a sydd yn pwyntio bys ato ni o hyd ac o hyd. Yna mae dyn ni'r cnawd. Hynny yw, dyw'r gelyn ddim jyst mas fyna, mae'r gelyn hefyd mewn fan hyn. A bod ni wedi cael ein hachub, bod ni'n ddiogel yn nwyl o'r arglwydd Iesu Grist, bod ni wedi newid ochr yn y frwydr, mae'r hen fywyd yna, yr hen habit yna, yr hen arferion yna yn dal gafel yno ni hefyd, yn trial tynnu ni yn ôl. Chwa fel pobl, i ni'n dal, hyd yn oed fel Cristnogion, ni'n dal i fod yn hunanol. A ni'n dal i fod yn falch. A ni'n dal i fod yn ddiog. A ni'n dal i fod yn hunan gyfiawn. A ni'n dal i golli'n tymer a cwmpo mas gyda'n gilydd. Mae'n cnawd gwan ni yn elyn i ni. Ac yna wrth gwrs mae gennych chi y byd. Achos dyw y byd mas fyna, sydd ddim wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist, wel, maen nhw'n dal i fod ar ochr y tywyllwch. Ac iddyn nhw, mae yr Efengil, mae'r newyddion da yn Iesu Grist, mae'r hyn mae'r Beibl yn ei ddysgu, mae'n ffolineb. A mae rhaid ni sylweddoli, mae'r bobl o'n cwmpas ni sydd ddim yn Gristnogion, sydd ddim yn credu, maen nhw'n ddall. A maen nhw'n fyddar, maen nhw'n farw yn ysbrydol, maen nhw'n dal i fod yn gaeth i'w pechod ac yn gaeth i'r un drwg. A felly, mewn gwahanol ffyrdd, maen nhw'n mynd i'n cysau ni. Nawr, wrth gwrs, maen nhw bobl mas yna sydd ddim yn Gristnogion, maen nhw'n bobl hyfryd. A maen nhw'n aelodau yn teuluoedd ni, a maen nhw'n ffrindiau ni yn gymdogion ni, a ni'n caru nhw. Ond reit, pan chi'n dod lawr i'r crunch, mae yna wahaniaeth rhwng ni a nhw.
A mewn ffordd, ni wedi cael ein gwarchod o hyn fel Cristnogion yng Nghymru, mewn gwlad sydd wedi cael ei ddylanwadu yn hanesyddol gan Gristnogaeth. Ond mae pethau yn newid, glywon ni yn y cwrdd gweddi, chydig am yr newidiadau sydd ar waith. A dylse hynny ddim fod yn sioc i ni. Dylse fe ddim fod yn sioc i ni pan mae Cristnogion yn cael ei arestio am weddio yn dawel yn ei pen. Mae hwnna'n digwydd. Dylse fe ddim fod yn sioc i ni pan mae unigolion ac eglwysi yn cael ei rwystro rhag bregethu. Dylse fe ddim fod yn sioc i ni pan mae pobl yn colli ei swyddi. Ac dylse fe ddim fod yn sioc i ni pan mae ein teuluoedd, ein ffrindiau, ein cymdogion, ein cydweithwyr a pwy bynnag arall yn troi cefn arno ni. Mae'n ymdrech. Ni'n rhan o frwydr. Mae'n ymosodiadau mynd i fod yn dod ato ni o'r diafol. Ni'n hunan yn gallu bod yn elyn i ni'n hunan. Mae y byd o'n cwmpas ni. Mae'n syniadau anghywir gallu dod i fewn i'r eglwys, a mae'n gwmpo mas yn gallu digwydd o fewn eglwysi. Mae'n anodd. Mae'n ymdrech. Mae'n frwydr. Felly, shwd i ni mynd i frwydro? A fan hyn ni'n dod i'r pwynt ola. Mewn ffordd y pwynt pwysicaf fan hyn nawr. Y pwyslais. Y pwynt ola yw hyn. Mae angen i ni nawr i ymroi i Iesu. Os i ni wedi ymrestru gyda Iesu, a nawr yn ymgyrchu dros Iesu, yr unig ffordd ni'n mynd i wneud hynny yw ymroi iddo fe. Yn llwyr. Mae eisiau ein hyfuddod llwyr. Dwi ddim eisiau rhan ohonoch chi, dwi ddim eisiau rhan o'ch amser, dwi ddim eisiau dilynwyr llugoer. Mae eisiau chi yn ddiwyd. Dewidrwydd y milwr. Dyna mae Paul yn dweud yn dyfarnod 4. Adnod 3 a 4. Cymer dy gyfran o ddioddefaint, fel milwr da i Grist Iesu. Nid yw milwr sydd ar ymgyrch yn ymdrafferthu a gofalon bywyd bob dydd. Gan fod ei holl fryd ar ennill cymeradwyaeth ei gadfridog. Dyw'r gair yna ymdrafferthu ddim yn golygu bod ni ddim yn ymwneud ag unrhyw beth sy'n perthyn i'r byd yma. Nid yna'r ystyr. Ni fod i fyw ein bywydau ni fel Cristnogion yn y byd. Ni fod i fyw bywydau heddychlon. Ni fod i wneud ein gwaith a caru ein teuluoedd a'r holl bethau yna sy'n perthyn i fywyd bob dydd. Ni fod i wneud y pethau hynny. Dyw Cristnogion ddim i fod i gau hunan i ffwrdd rhywle ac i fod yn od. Ni ddim fod yn od. Ac eto, dyn ni ddim i fod yr un peth a phawb arall. A gai ofyn i chi, na gyfer gwir yw, mor aml, ni'n debyg iawn i bawb arall. Ni'n hynod o debyg i bawb arall. Bysa unrhyw un yn gallu edrych ar eich bywyd chi, neu fy mywyd i, a dod i'r casgliad, mae hwn mewn brwydr. Mae hon wedi ymrestru i rywun. Mae hi efo meistr, mae hi yn ei ddilyn. Mae hwn yn blaenoriaethu ei ffyddau dros bopeth arall. Na, chi'n gwybod, mae'r gair yma ymdrafferthu, mae'n cyfleu'r syniad o gael eich dal, eich maglu. Yn Saesneg, y gair fydde entangled. Mae'n siŵr ni gyd i cael y profiad yna, o cael ein maglu.
yn y gorffennol. Falle bod chi wedi penderfynu, reit, fi'n cerdded i rwle, fi'n mynd i gymryd shortcut. Fi'n mynd i gymryd y ffordd rwydd. A chi'n cerdded trwy rhyw gau neu rhyw lwybr ac yn sydyn iawn chi yng nghanol y draen. A mae'r draen yn gafel yn eich trowsus chi a'ch top chi. A chi'n meddwl, o, allai jyst wasgu heibio, ond yn sydyn iawn, chi wedi cael eich maglu ynddo fe. Mae Paul yn dweud fod pethau'r byd yn gallu bod fel hynny. Os y'n ni ddim yn ofalus, maen nhw'n gallu maglu ni. A nid fel yna mae milwr yn ymddwyn. Dyw milwr ddim yn ymdrafferthu gyda pethau bob dydd. Nid nhw yw'r pethau sydd yn cymryd ei fryd, a'i sylw, a'i serch. Gai ofyn i chi, yn onest, pa bethau chi yn ymdrafferthu gyda nhw ar hyn o bryd? Pa bethau sydd yn eich tanglo chi lan ac yn eich rwystro chi rhag ennill cymeradwyaeth yr arglwydd Iesu Grist? Fe'ch gyrfa chi yw e? Ni fod i weithio'n galed, ond ddim dydd a nos, Sadwrn a Sul, trwy'r amser ar drail pawb a phopeth arall. Efe eich diddordebau yw hi. Sdim byd yn bod efo cael diddordebau. Canu mewn cor, casglu rhywbeth arbennig, ond efe dyna sy'n cymryd eich holl amser ac ymdrech ac arian chi. Mae yna bobl, maen nhw'n llythrenol yn gwario popeth sydd gyda nhw ar rhyw garden arbennig neu rhywbeth arall. Efe'ch ffitrwydd chi, ni fod yn ffit, Paul yn dweud hynny, mae'r corff yn dda i chi, ond ydyn ni'n obseso am y peth. Ydw i wedi bod i'r gym digon yr wythnos yma, neu ydw i wedi redeg digon wythnos yma, ydw i wedi bita hyn o'n i fod i, ydw i wedi bod yn neud yr hyn a'r llall, ydw i'n pwyso faint fi fod i. Mae'n cymryd drosodd. Efe'ch plant chi, eich teulu chi, ni fod i ofalu am ein plant, ni fod i ofalu am ein teuluoedd ni. Ond yn rwydd iawn, mae rieni yn gallu benni lan fel taxis neu siwffyr i'w plant nhw o un clwb neu un weithgaredd yn nesaf. Bob nos, bob bore, bob penwythnos, a chi'n mynd off ar ryw gystadlaethau. Efe ein buddsoddiadau ariannol sydd yn cymryd ein bryd ni. Falle bod chi'n poeni am y dyfodol a chi wedi dechrau ymddiddori mewn roi'ch arian chi ar waith mewn gwahanol ffyrdd, yn buddsoddi yn hyn a'r llall, a felly chi'n checo hyd beth sy'n digwydd fan hyn a fan draw, a chwilio am ffyrdd i wneud mwy arian, i fod yn fwy cyfforddus eich byd chi. A gallwn ni fynd ymlaen, wrth gwrs, efo'r cyfryngau cymdeithasol. Nes i sôn am Facebook yna, fi ddim ar Facebook lot, fi ddim ar lot o'r cyfryngau cymdeithasol, sy'n ddigon cool, ond i rai pobl, maen nhw yna'n doom scrollio am oriau, am poeni, am faint o likes, o faint o ddilynwyr, yn cymryd degau o selfies, a mae'n fagl. Dys ar draws dwy sylw. Un esboniwr yn gweud hyn. Succeeding in the wrong thing is actually a form of failure. Succeeding in the wrong thing. Llwyddo yn eich gwaith, llwyddo efo'ch teulu, llwyddo efo'ch arian, llwyddo efo beth bynnag yw eich carwriaethau. Mae llwyddo yn y peth anghywir, dwi ddim yn lwyddiant, methiant yw e, chi wedi methu. Y peth pwysica. Ac yna, ddysio draws hyn gan William Barclay yn dweud hyn, a Christian must concentrate on his Christianity. He must use whatever task he's engaged upon to live out and demonstrate
his Christianity. Dyma mae'n golygu fod yn ddiwyd fel milwr i'r arglwydd Iesu Grist. A fel o'n i'n gweud yn gynharach, mae hynny'n mynd i gostio. Mae'n mynd i gostio ein statws ni, mae'n mynd i gostio ein cyfforddusrwydd ni, mae'n mynd i gostio cyfleon yn y gwaith efallai, mae'n mynd i gostio gyda'n teulu ni o bosib. Ond dyma rhan o beth yw hi i dderbyn ein cyfran o ddioddefaint. Mae'r arglwydd yn galw arno ni i fod yn ffyddlon iddo fe, yn gwbl ddiwyd, ac ymroi iddo fe yn llwyr beth bynnag mae hynny'n costio. Beth bynnag yw'r dioddefaint sy'n dod yn sgil hynny. A chywa be, nath Crist fynd yn ifydd hyd angau. I angau ar groes drosto ni. Mae'n galw arno ni i'w ddilyn yn awr. Mae gennym ni gapten werth ei blesio, felly mae yna ymgyrch werth ei hymladd, a felly mae'n rhaid i ni ymroi 100%. Ydych chi'n barod i wneud hynny? Os chi ddim yn Gristion eto, mae rhaid chi sylweddoli, dyma sy'n cael ei ddisgwyl, dyma sy'n cael ei ofyn gennych chi, a mae o werth e. Mae werth e 100%, achos y gwrthwyneb yw parhau ar y llwybr chi arni sydd yn arwain i uffen. Ond mae dilyn o'r arglwydd Iesu, mae yna ddioddefaint, ond mae werth e. Mae'n barod wedi ennill y fuddugoliaeth ar ein rhan ni. Eisiau darllen un peth wrth orffen. Des i ar draws y dyfyniad yma, llyfr enwog, bydd rai o'ch chi falle yn gyfarwydd o fe, The Imitation of Christ yw enw'r llyfr, o'r 4th ganrif ar 10, gan ddyn o'r enw Thomas a Kempis. A mae'n sgwennu hyn, des i ar draws yn Saesneg, wedi cadw yn Saesneg. Jesus hath many lovers of his heavenly kingdom, but few bearers of his cross. He hath many seekers of comfort, but few of tribulation. He findeth many companions of his table, hynny yw I fwyta, but few of his fasting. All desire to rejoice with him, few are willing to undergo anything for his sake. Many follow Jesus that they may eat of his loaves, but few that they may drink of the cup of his passion. Many are astonished at his miracles, but few follow after the shame of his cross. Many love Jesus so long as no adversities happen to them. Many praise him and bless him so long as they receive any comforts from him. But if Jesus hide himself and withdraw from them a little while, they fall into complaining or into great dejection of mind. But they who love Jesus for Jesus' sake, and not for any consolation of their own, bless him in all tribulation and anguish of heart, as in the highest consolation. And if he should never give them consolation, nevertheless they would always praise him and always give him thanks. Oh, what power hath the pure love of Jesus, unmixed with any gain or love of self. Os ydych chi ddim wedi gallu dilyn hynny be mae'n dweud yw hyn, mae llawer o bobl yn caru Iesu pan mae pethau mynd yn dda ac yn rwydd, ac am y pethau maen nhw'n meddwl mae Iesu gallu roi iddyn nhw. Ond na, nid dyna lle mae nerth y milwr yn dod. Mae nerth y milwr yn dod o weld fod Iesu werth e. Mae werth ei ddilyn. A felly mae'r frwydr werth ei hymladd, 100%.
y cant. Pwy chi'n treulu blesio ar hyn o bryd? Pwy chi eisiau plesio mwyaf yn y byd? Nid yw milwr sydd ar ymgyrch yn ymdrafferthu a gofalon bywyd bob dydd, gan fod ei holl fryd ar ennill cymeradwyaeth ei gadfridog. Amen. Amen. Yn ei weddio. Arglwydd yn Duw, ni'n diolch i ti, am Iesu Grist, capten mawr ein ffydd ni. Diolch fod wedi dod i ddioddau mwyn ein hachub ni. O Dad, ni'n gofyn nawr, arna ti'n helpu ni barhau i fyfyrio, i ddeall yr hyn ni di glywed. Arglwydd, helpa ni i fyw allan yr hyn ni wedi glywed hefyd, i roi ein gobaith ni a'n serch ni ar yr arglwydd Iesu Grist. Dad, clyw ein gweddi ni yn ei enw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu orffen. O eglwys cod a gwisg darfolgaeth di. Gwrando alwad Crist ein brenin. Y rai oedd wan sy'n nawr yn dyrfa hi cryfder Duw sy'n nerthyn byddin. Nawn ni sefyll i ganu.
Ar bydden ni ras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni o'r awr hon ac i byth. Amen.